Salam alaikum, on se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant la fiscalité des entreprises. On باقيين في la taxe sur la valeur ajoutée, mais اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا la dernière point في TVA. Donc déjà شنا le champ d'application, شنا كيفاش كنعرفوا TVA exigible وشنا كيفاش كنديروا la récupération de la TVA. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا les modalités de déclaration et de paiement de la TVA. On commence par les modalités de déclaration de la TVA. On a deux régimes de déclaration de la TVA. On a le régime de déclaration mensuelle ou le régime de déclaration trimestrielle. يعني كاين les entreprises اللي كيديروا déclaration ديال هذيك التيفيا اولا كيخلصوا التيفيا كل شهر وكاينين les entreprises اللي كيخلصوها كل 3 mois. يعني على حساب شحال ديال التيفيا عندهم. إلا كانت عندهم تيفيا قليله معليش نقدروا بحال كنجمعوها 3 موا عاد كتخلص. باغ كونطخ الا كان لونتربريز كبيره وعندها تيفيا بزاف دونك من الاحسن تخلصها كل شهر. دونك لي زونتربريز اللي كيديروا ديكلاراسيون مونسويل هما لي زونتربريز دون لو شيفر دافير ديال لاني بريسيدونت تيكون كبر من 1 مليون دو درهم. داكوغ لي زونتربريز لي شيفر دافير ديالهم قل من 1 مليون دو درهم ممكن يديروا la déclaration mensuelle, même si هما normalement خاصهم يديروا la déclaration trimestrielle. Les entreprises qui ont CA inférieur à 1 million de dirhams. D'accord? Les entreprises qui effectuent des opérations imposables sur le territoire marocain sans y avoir leurs sièges sociaux, ça هما كيديروا déclaration mensuelle. Les entreprises اللي كيديروا des activités saisonnières ولا occasionnelles, يعني شي حاجه اللي هي موسميه مره عاده لونتربريز كتبيع او كتشري دونك ما تكونش عندها التيفيا بزاف حتى هادو كيديروا تريمستريال و اوسي لي زونتربريز اللي بحرا كيكونوا بداو داكوغ لحقاش ما غتكونش عندهم تيفيا كثيره. دونك هادو هما لي دو ريجيم اللي عندنا دو ديكلاراسيون مونسويل و تريمستريال. الكونتوني ديال الديكلاراسيون دونك اشنو كيكون في ديك الورقه فاش كنبغيو نديكلاريو التيفيا. دونك هذاك لامبريمي هو موديل établi par l'administration fiscale يعني دايره المديريه ديال الضرائب هي اللي دايره هذاك لو موديل. شنو كيكون فيه؟ تيكون فيه ليدونتيتي ديال لو كونتريبيابل يعني الهويه ديال الكونتريبيابل ديال لونتربريز لو مونطون توتال دي زافير رياليزي دونك تيكون كاع هذاك الشيء ديال المبيعات كاع لي زافير يعني سي ا كله وكيكون بالضبط لي زافير نون تاكسابل يعني لي زافير اللي ما كنديروش عليهم التيفيا و لي زافير اكزونوري معفيين و لي شيفر دافير تاكسابل بار ناتور داكتيفيتي اي بارتو. دونك هاد لي سي ا تيكونوا مقسمين على حساب لاكتيفيتي وعلى حساب لوطو ديال 20% ديال 7% ديال 14% و اوسي قلنا تنديرو حتى هادشي اللي اكزونوري و نون تاكسابل. عاد كنديرو لو مونطون دو لا تاكس اكزيجيبل le montant du crédit de la période précédente le cas échéant يعني au cas où كان عندنا un crédit في le mois او لا trimestre اللي فات راه كنديروه باش الا كانت عندي TVA بوزيتيف ديال هاد لا بيريود هادي راه تنقصوا منها بعدا لو كريدي ولا ديفيرونس هي اللي كتخلصوها فقط باسكو كنكونوا كنتسالوا الدوله. Le montant de la taxe dont la déduction est opérée faisant ressortir la valeur hors taxe. يعني كنديروا le montant hors taxe ou كنديروا le montant ديال la taxe. Donc كنديروا le montant de la taxe à verser au cas où كانت عندي TVA du positif. Le cas échéant إلا كان عندي كريدي راه كنديروا le crédit اللي عندنا باش كيعرفوا بان هاد لو موا ما غاديش نخلصوا. باغ كونطخ خاطر تيكون عندنا كريدي راه كنكونوا كنتسالوها. Donc, la déclaration doit être accompagnée d'un relevé détaillé de déduction comportant la référence des factures. Donc, خاص يكون هذاك الرولوفي يكون détaillé يعني ماشي كنعطيوهم لو مونطون جلوبال فوالا ها هو شحال عندنا لور تاكس وفوالا التيفيا وها شحال غنخلصوكم. نو راه تيكون لو ديتاي بيان سور بالبيس جوستيفيكاتيف اللي هما لي فاكتور كتكون لا ديزينياسيون اكزاكت ديال لي بيان ولي سيرفيس ولا لي طرافو اللي كيكون عليهم لا تاكس لا فالور ديالهم لو مونطون د لا تاكس عليهم سور لا فاكتور اي لو مود اي ريفيرونس دو بايمون الطريقه باش غادي نخلصو. داكوغ واش بشيك ولا فيرمون ولا
ou la espèce. Pour les biens inscrits dans un compte d'immobilisation, يعني إلا كنا شارين des immobilisations, les copies des factures d'achat et afférentes doivent être jointes à la dite déclaration. يعني كنجوانيو معاهم les factures ديال l'achat ديال les immobilisations au cas où شريناهم كنجوانيو مع ديك لا ديكلاراسيون هادوك les factures. دونك هذا هو الكونتوني ديال اللي غادي داك لامبريمي اللي كنعطيو لدار الضريبه فاش كنبغيو نخلصوا TVA. On passe le paiement de la TVA, la liquidation par les assujettis. Le paiement de la TVA est réalisé en même temps que le dépôt de la déclaration par les assujettis. يعني فاش غادي نحط هذيك الورقه ديال لا ديكلاراسيون اللي فيها لي ديتاي ديال لي زاشا و لي فونت ديالي و TVA و لي طو داكشي كامل راه ديك الوقيته نيت كنخلصو. Ce paiement s'effectue auprès du service des impôts dont dépend le contribuable ou par télépaiement. Pour ce dernier, la date limite pour la déclaration et le paiement de la TVA est fixée à la fin du mois suivant la période d'imposition. يعني هذيك التفيه اللي عندي ديال هاد لو موا la date limite ديال la déclaration ou le paiement راه في le 20 ديال شهر جاي. Le paiement par retenue à la source كاينين certaines entreprises اللي كيدير لهم retenue à la source بحال les compagnies d'assurance ou بحال les établissements bancaires. Donc les compagnies d'assurance sont tenues d'opérer la retenue à la source sur les montants des commissions. Donc داك le montant ديال الكوميسيون كدار عليه TVA ou les courtages et autres rémunérations. Donc تدار عليهم TVA وكتقتطع عليهم من la source directement. Aussi les établissements bancaires تيديروا دوك les intérêts ou les services bancaires راه هما كيتحيد عليهم TVA وكتكون retenue à la source. On passe les obligations des entreprises en matière de TVA. Donc عندنا des obligations اللي خاصهم يديروهم les entreprises envers TVA. عندنا des obligations à caractère administratif ou à caractère comptable et fiscal. Donc les obligations à caractère administratif هي la déclaration d'existence. يعني l'entreprise خاصها تكون ديكلاريه انها كاينه مسجله في الريجستر دو كوميرس دايره لي ماتريكولاسيون كاع داكشي ديالها. Les déclarations modificatives et de cessation d'activité au cas où l'entreprise دارت la cessation يعني باعت l'activité ديالها دارت des modifications خاصها تكون déclarياهم. Ou les obligations à caractère comptable, les entreprises soumises à la TVA sont tenues de tenir une comptabilité régulière permettant de déterminer le CA de chaque type d'activité s'il en existe plusieurs. Donc, l'entreprise est obligée de la comptabilité à partir de la comptabilité de l'entreprise كتعرف شحال ديال les achats شحال ديال les ventes من هذاك الجورنال كتجبد l'entreprise TVA. En plus, la comptabilité doit permettre la justification des déductions. يعني في la comptabilité راحنا ديجا شنا وديجا نتوما عارفين que فاش كنبغيو نديرو اي enregistrement في الجورنال ديالنا ولا راه خاص يكون عندنا بيس جوستيفيكاتيف هي اللي كتمكنني من ندير l'enregistrement. Donc la comptabilité خاص يكون عندنا كاع لي justifications ديال هذوك لي déductions ديال TVA. Aussi, elles sont aussi tenues, les entreprises, de conserver tous les documents comptables pour une période qui ne peut être inférieure à 10 ans. يعني أي document comptable خاصو يبقى على الأقل في l'entreprise واحد 10 ans. هادشي ديال l'archive. يعني فيما جات عندنا شي كوميسيون ولا احتاجت دي بابي والمدة ديالهم مازال ما فاتش 10 سنين راه من حقهم عليك أنك تجبدهم ليهم. D'accord? Donc, j'espère la déclaration le paiement ديال TVA يكون واضح ولا TVA أو لا taxe sur la valeur ajoutée كلها تكون واضحة. إلا مازال شي حاجة ما واضحاش لكم مازال خاصكم شي توضيح خليو لي un commentaire ونجاوبكم عليهم. Au revoir à la prochaine vidéo إن شاء الله.